الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آت نفوسنا تقواها وهداها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباع وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم واحد صفوف المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنفو أني أنبو أنكرو لمن كلاب بلا كفني ni Allahu Ta'ala sona amena ankabaro continue minye Allahu Ta'ala teri belebele ka Isa kufoni Ibrahima alayhi salam anya fo kunu anka walagada temenina Ibrahima abena sobla tonyolibe kala somina jobe kanga bato somin kononala namrudina kam masaya na ka kafiriya obe somin kononala Ibrahima erefa azara ono ka jobato Ibrahima kodi kale bena imaboni sola ni wati la ma dultum farala Ibrahima kan liman yabunda kono amuso Sara ani abalma cadden chami luti anye qisa dan yede ni Allahu Ta'ala sona amena qisa dam na kata se anseyor la ni Allahu Ta'ala yi mino ya anye Ibrahim alayhi salam abeni sobla ana muso Sara ana balma cadden chami luti oni ni boli kakan kadaka ni sobbe jobatola nunu sowi ala ko tabaraka dawli do Ibrahima ni lutini amuso Sara bola ni bonda le kono o ka voyage kum folo na se yorojma on na shami jamanaka o je watini kay o klala fana ka bo shami jamanaka on na kana o yera soro sise misra jamana kono mi an yera ka farafina territoire do yi abe fo somi mabiko Egypte Ibrahima ana balmache denche luti ayera fanani amuso senma mi Sara ye o bomi kala shami jamana kono nana ono no yera soro an yera ka continent la ka bo Asie o ono no yera soro Afrique ni na islamaya ni balle ka dina kelila yoromi abe fani ne mako hijra ka sodo bla ala sosola ukoso ki nyasin famberla katik Allahu Ta'ala bato donc alhamdulillah rabbil alamin ninkala Ibrahima bokun sababu ye komi ala kara Muhammad sallallahu alaihi wasallam afana bomi kala Makka ka Madina segere abalati Allahu Ta'ala batuma Makka kono ka be Makka kafuru ka kewaluma o koson kira fana Makka bla kana Madina Ibrahima fana yeni sobla ay Iraq sobla kana Shami abomi kala Shami jamana kono na anana yera soro on yera ka territoire baka mi Afrique territoire do ye abe fosomi mabiko Egypte ni wati la masacha dot meni sokono Egypte sokono masacha ofana tanale muso nyuma itama ka sokono muso koni ni bana kala muso nyuma yi ka foko aw ye lona aw ye temensena mawye aw be temenale masacha ni ikala muso ni koni ye chenya bibolo ale fana ni diane muso de ye force foko ye temeni ni masacha che Ibrahima na muso sa ambasara obena nani sokono o sela masacha ka sokono Egypte jamana kono nana abe fo mas jamana mi mabiko Misra Ibrahima na muso o yeni masacha ka kibaro ya kome ko masacha ni defo do bala muso kadai de muso ko ni meteme ka fo ko lona ne beteme bolo mani sokono alebe amma ko ba muso la Ibrahima na muso barola o ya hakili nata di nyoma awiye ambasara kuma kan na me ka nyasi a chesin mama akodi ni masacha ko ni mako sela ne sarama ne kato fola le ngone balema de eye kadaka balema ya tinka balen ko sebe parce que ni nya fongo I muso le nye anaka chefaria abo ye doya mabay tuma don ni ngongo a Ibrahima balma le ne saraye sarataye abena ne toy ni ha ye ka fle chani muso ambe balma kele ne balma le muso ye muso balma le ne islamo be baden kele muso ye kuma kan seni manfo alna mado galombo ndakono abe kanga ni fo muna masache ka toroya kana na nyasi alema donc su ko min kela masache lo dolala ka fo ko donando dolala ka sokono me Ibrahima na muso yi ana balmache denja mi luti akaka maupla katani musota
ni muso abesla alanya saranya jom belebele muso dole kadaka ni muso liman yani me achema minye Allah taala ka ci de me Ibrahima masache ka sorasu aka gardu nana kana ni muso belebele ta ko beta di masache ma aba muso makobo ni muso la subhanallah Allah taala ya faama ambasarata nana ni chode la ambasarata be kan ata di masache ba ka la nyinike islamau ni silana alanya komi ala yare ya fo qur'ana kono chogomi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja yusufu silana alanya ani zulaykha be bona watimi Allah taala yusufu kanda Allah taala yusufu sutra Ibrahima muso sarata dimi gala masache ko kabe ni muso lanyini ayere kuna Allah taala ye fari faga jangaro do be masache ka afari rodo sina ka fa ayere ka kursi jala aya yere jate ka foka te cheyala ale yere ka bako yala aslana ni silame bo ale farla watidma ni toroya be bo ale farika watidma ale yere be ala dallale kenya esegi amateria boloma ale yere ina na musokoko kame kome musoko ke a fari le ka kene wala ma defoletila ale sina ka ye ka fo afari benita ka nyasima afari rodo paralyser la c'est à l'ère ka fangadi fari yoroma muso slana masacha slana afari seginama amba sarata edwa uke masacha fari seginama aya lanyini tuguni suya flana na kabese amba saratama Allah taala madie Allah taala ni la jarabili banal labori akan ko tuguni ala ikene ya dama aswa sabana sa ole jugu yala farima ko sebe ode yere gbele ya farima ale era ko koni mbola ni na koni tuma do me changer non ni mbola ni koni na ni muso koni nta la nyini tuguni ka fo ko etema ni nyoje ka da ka ni muso mi ka ba ko ko sebe na ye muso la do nga sokono ya makanya sila madesa sila mfana la nyini mi tume na nya ke na kelingili nambe ameni muso fana muso gbere muso tema de amfauni ambao ambasarata masache kenya nanama wati mina ambasarata ere duwa uke ale kana ke sababu ye ka fo kwa ke la sababu ye mansase sala ale yere fana ka duwa uke aye duwa uke Allah taala kenya dini masache kwa ka garduma au yena ni muso bongoro ya yena ni muso bongoro ni muso ka ko makaba ni riwaya do ko kwa ko ni muso ko alala ko shetana me ni muso ka fanga kabo riwaya do yera ko a ko ni muso te muso bansanye ni muso e alanya saranya dombelebele ni muso e alanya saranya dombelebele do am fawni ambaw masache slanko du ko so ambasarata nye akabara ke do muso mando tumei na be fo muso mi mako hajara ayi hajara ta ko di ambasarata ma ko ni yeke e kabara denye parce que nei e chomina e ka kote ko bansay subhanallah ambasarata dola anka chidem belebele ka Ibrahima be kan Allah taala batu ambasarata ko a Ibrahima ni ne temena ni masache ka kunyala ayera fanambana ka bara ke do dian ko nyo ken ka bara denye o de ni hajara o yere be si yere ma jamfa folo do Ibrahima na muso sarata ani hajara min dila sarata makoka ke bara denye o bena ni sobla jano yeni sobla Ibrahima ko lutima abalmacha de luti sodo be yamve na be fama ko sadum kaw ele yi jija chieni warani mo sokono nebena e plasa e beta o sokono kata ala ko la sei ika luti tanya e kata ala utaala kuma kana se Ibrahima ya foye luti ambaye fara e ta kati tala se ni mfanfelala ne fana meta ni mfanfelala ka ala ko la se do ni ne kala sababu ye luti nana kana sabati ni sokono atun kenime ka mawule kana ala ko masomi kono luti ni Ibrahima ka sla farana ka beni bundale kono Ibrahima na muso sarata ani sarata ka barakede miye hajara ye nonu ye tama continue ni nyalima amfawni ambaw ambasarata shibe kanga korbaya den tabulo Ibrahima fana aye duwa uke annatani me Allah taala la ko ala dili kenima kabo denyuma dola den no be Ibrahima la shi temena sam bisegini woroka do ko sankemenen ko do yara ko ka temeno beka me shi ko ni temena sam bisegini ko ka sam bisegini worona nyona Ibrahima muso sarata
aya famu ka fo alala nche denko bala nche natani me alaw taala dendama mimme to bo akanya na sumala elimanya jom fo ite dugukolo ko kan fo ne ani mfuruche ani abalma cha dencha me luti subhanallah tumado amako fana me dena mimme na kana allah wa sabaru bunda kono mimme na kana afaraka ala ko barakum bar bunda kono am fawni ambaw sarata aya fo ibrahima ne do ka bara de mimme moloni ni masacha ya dia na be fama ko hajara na dialiye ebe se ni talaka ki furu musoye ya furu ne diena ka ni muso dima ya fara ne kan ka ki musoye subhanallah am fawni amba sarata yere le diena ka autorisation di ibrahima ma kwa ye hajara ta ka musoye donc mara surnya boloma ibrahima ye hajara ta ka furu musoye furu temeno ni nyonche hajara farala sarata ka nin fila bela ka foni kala ibrahima musoye o koso nunu ka kisa neni ekluba me ankluba me anyan jija family nunu be sorola kono muna sarata ye hajara propose ibrahima ye sarata ka ninke tini hina de koso aya chemma de me denko be chela tumado alele te den soro muso chema a chese den sorola me binin limaniyate muso chamana ni ala ke ella jarabi dotoro koko ala la defo be de la defo ti chela e me muna e rete dia kalimaniata ka fo ala la nchebe se muso beretala e kenime ki ka dunia la tiga beke keleya de iba fo ko eni keleya ni satoli iba fo ko keleya ni ro ko fe ko nyina ma ya berete ni dabla la muso flana ko la ibi kali ka fo ko tasuma le talaka bon sisa muso kuna limania be ko fo onnenka me limania te ye o kewalu la la jarabi gbele wati ibrahima muso sarata mafle akaboni e Allah taala yoro jo yoro baba la Allah taala yoro nunu ko kan limania confirmer al ni keleya klala kana la kofe me miriya nyana la nyini nyana ayake ala yere de koson Allah taala yese dendila a chema nyami ibrahima ejija memi nyini ife sarata tayaki hajara tayaki musoye tumado ala bena dendi hajara ma kuma la surunya boloma hajara furula kasi anfa ibrahima ku muso flabe ibrahima bolo ala ki to aka mansayala subhanallah ibrahima shi jamfala koroya nanama ala taala e am muso hajara muso flana harjige muso flana e konota subhanallah konota min kela muso flana nyuma jigila a jigili kela wati mi ambasarata kele ya kuma sela kanala ala ne do wati jankeni furuche alama dendinema ne bi raddi na ko hajara kenne sina musoye kadin chema hajara bara den soro adama ya rat tabi amafle akalla nyini nyana me den na min kela kele ya kuma sela kanala juguyate nyambuyate kele ya munanala ala yara fana tunye fe ayeke dentigiye fana a chen dentigiye kele ya kuma sela kado ambasarata ani ambajara che kuma chama fola tarihu kutri boloni bonna kono ado sahala ado yere masabati me kuma la surunya bolo masa bele ya kuma sela kado muso floni nyonche sina yaw dam nana kele yaw dam nana a fo sarata yere nana nyinisa kunna ni hajara be se bola nyonka am fawni ambaw ala taala nyamariya di ibrahima manin chode la ko ibrahima es hajarata ana ajigi min kala de na mi ismaila ye ana dengeren ko ko ta ka boni jamana kono katana ye maka jamana kono nine yato hajarana adenche ismaila ibrahima ye nunuta anana kana obla jamana maka jamana la anana kana musona dembla ka fo aneni musoni nden ilo nyina kana klefla tle sabake noye ibrahima nana kana obla minke ibrahima bena kodo amusola hajara ana dengereni ismaila kuma kabanimba he Allah taala kala jara bilika bode ibrahima be kanga kodo amuso hajara kabako wala ko ibrahima ebe se chodi neni ndencha ismaila ni fitini mani tola ni kene kaya ebe se chodi ne dencha ismaila dengerani ndo na kana au nasigi yorola seneteke yoromi abe farakolo ne ni ndeme se munkela ya ibrahima tesela komununa ka muso jabi
Ibrahima be kanga Allah Ta'ala kan nyamariya kan labato Ibrahima tola Ta'ala atala se fanfela masa amusoko Ibrahima Allahu amaraka bi hada ya law eske ala le nyamariya kuyena ne blayan tawane ninde kabanki kodo an lawa Ibrahima eske ala le nyamariya ni mbara lawa eske ala le nyamariya ni mbara la kadaka nunu tunye liman ya musobawi o kam mafleli ke o kan nyingali kunye munye nasoro ala le nke nyamariya ni na ne hajara kakan ka sabari ka munyu ni toro ya koro Ibrahima kwa musoma ko muso hajara ko Allah Ta'ala de nyamariya ko nyena kana ini denke Ismaila blani yoro la ni nyamariya bola Allah Ta'ala yoro amba hajara ko am Ibrahima ma alayhi salam ko ni Allah Ta'ala di nyamariya ku na ni denke Ismaila blaya ko Allah Ta'ala yem masamiye aka karfa tena aka karfa ko an nani mala ka fo Allah tena nyina na anko an fauni ambaw nin kala Ibrahima taliye ka amusone adengere ninto nin keneka abe fo kekene mima senete se kala foiste fo faraw watinin kumurun temenin ko jimi tumo bolo nono mi tumo bolo otume kanga balumina o bela ka fo nimbana amba ajara kono na flidam nana nebe jibo yoroj makami nebe nono soro roj makami ne ere deme na balone la chodi gbeleya ere be Ibrahima kunin Ta'ala amuso na demeya ni kene baka atola ni ne bunda kono abeka nga Allah Ta'ala wole amba hajara abeka nga Allah Ta'ala wole aya dento deme kanga kashi ala ere de mafle de makar dolala ko sabe aye de mafle ni hina mafle liye ni ne ka Kongo le mese sabar la okoro men denche Ismaila fitinini ni tako keto nyaj mama ulo nyebo ni nye jisoro famille femeno takuno dama yomi ne erebe kanga Ismaila la balo ne ere farimina sinji bejala amba hajara atala kati lo kuru doka abe fo kuru mi ma ko sofa kuru na ki lo kuru kan abe sinka fleli ke yoroja ka fle na keto moyela na keto jiela na ere keto balo yela slakan abi lo ka mafleli ke abaka fleli la janya ate foye ate jiye senete foite abe kla tuguni ka jigi ka boni sofa kuruka abe tama tuguni ka ta se kumfangelen tola abe ti lo marwa kuru fanaka na sela marwa abe fleli ke tuguni koma ye fleli minyona ke sofa aye fleli ke anyante jila anyante foila ayere fana nyate bola mo mi mese kana mademeninke abe jigi tuguni ka bo marwa kuruka abi kose kituguni ka ti lo sofa kuruka tumado nin talan lo ni wati nyona la ngeto teme ba to do yela nyere keto ji yela yoro la faculté yoro mi abi ni lo tuguni sofa kuruka ka flelike atefem foye abi boy tuguni ama désespéré a jigila matige abi ni lo tuguni marwa kuruka ka ni fleli nyona ke am fawni ambaw ni tama flam mafle muso dengere ni lanime abe kanga kashi muso yere be balo nyinina a yere be ma nyinina minu be se amma de mena ka balo da na dema a joni meni kuru flani nyonche abe ni tamana aye ni tani segi ke o bena shwa wurum vlalema ka bo sofa kana marwa o yeshwa kelenye ka bo marwa kana sofa o yeshwa flai ka bo sofa kana marwa o yesabai marwa sofa aye ni tama ke fokata se tama siguroma wurum vla ka bo sofa kana marwa o yekelenye kaba marwa kana sofa e fly donc ni ale o yetama kelenye retour o ye fly ale o ye sabaye amba hajara ye ni tama ke fukata tama ke siguroma worumla tama siguroma worumla da famin kela amba hajara ama jigilatiye abeka nga Allah Ta'ala wole abeka ngi dama kashi Allah Ta'ala kama demena adde Ismaila abeka nga kashi jimi lo bala kongo bala Allah Ta'ala ki to aka masayala masaminte aka karfafu unje ko toy Ibrahima ko amuso mako Allah Ta'ala de nyamariya ni barala jani konya be Allah Ta'ala de bolo akonya te Hajara bolo akonya te Ismaila bolo akonya yerete Ibrahima bolo mi Allah Ta'ala ka chideni afawni ambaw amba Hajara tola ni saurala ni tama wurum vla kofe
asigini me abe Allah Ta'ala ka wati makonona anyame nalikela do anyame fendo natola ja Allah Ta'ala ya ka Jibril chikana subhanallah anyame Allah Ta'ala ka chide natola me anyama la sawra berela jono no ye Allah Ta'ala wole limina ala ye chikana ima kunyana kana ka wole jabi subhanallah ne Allah Ta'ala kana chidenye kana hajarama kana iboyka kono na filila ani den toro ya mi denka ale sina kana ko amba hajarai iden dani me yoro mina maflali kay Allah Ta'ala sina ka jido puyi ka bo ka jido labo jimi na be fama ko zamzam ji Ismaila lanime jibe kanga puyi ka bo akoro jibe kanga puyi ka bo akoro jibe kanga bo akoro nyami subhanallah amba hajara yetani segi worum vlami ke jingini na ja jitina dilama ye ja jidito amba hajara mafanela ayere den lanime famin fe ni ale yere bola ka be ta deme nyini fangbere fe ala ko deme te yoro gbere deme yere bi idden yere le segoro amba hajara sawala kani ji baraka mai kanga bo jimin kafsa ni dugukolo jibbe jimin kasen ni dugukolo jibbe valeur be jimina katbe dugukolo jibbe kan o jile ni Allah Ta'ala ya labo Ismaila sinkoro jini me kanga bo chugo mi abe kanga bo chugo la amba hajara hina ko son ni tinko son ayere sina kana ibolo ke ka jini faranyonka zamzam anana kana ji faranyonka ko ji laje ala karako sallallahu amba hajara ka hina ko son nasoro atuma jini Allah Ta'ala dali ko ji faranyonka ko ni zamzam ji tume dunya beke koyi ka tume jenzen fambe fe parce que atunte na lola mais awiya ka hina mafle akadwo usen mamba no fe Allah Ta'ala sina ka zamzam ji abe kanga bo fami fe ala sina ka afaranyonka ka sefana abola bolila mitena kana dunia beta minte inu de dunia fambe fe donc ameta maka samba karoma nantalai ameta katani jimi aji fani manka misiri ba kono mi haramu ye ni jifana ni tamala obebo hijila kana obena nini jiye ka di oka masuru nyamo kelingele na bema nine jiye jimi baraka kabo jimi kabini Ismaila wati la fitinima Allah Ta'ala ka dini labo ka tasebi amaderi ka lo ka foko akolon jala o makefolo de fanatina kala fo dunia laba ame Allah Ta'ala dali ni hiji kan no ya salama bela ka foni ala mo kala awi Allah Ta'ala ka masaya mafle amba hajara ay tani segi worum vlaminke o tani segi worum vlale dola am yere ka hiji barala abe fo tama mi mako as-sa'yu bayna as-safa wal marwa aw me tama ni bori minke safa ni marwa cha subhanallah ni chaw c'est la lumière vers là o be do faro ka tama kan o ba ke buri donc ni tama ame tama mi kanga hiji bunda kono kadam na safa kana marwa ka bo marwa kana safa ka bo safa kana marwa ni bara tala amba hajara le yoro alele ke ni bara ke ni bara fana kala namuye an ka dina konona na an ka salama dina konona na fa yere kala an ka bara e principalier hiji tunkun nanu tema ni mami maseka ni ke defo bi ka hijila an fawni amba hajara ana denke Ismaila Allah Ta'ala sabati di oma maka jamana konona na folo mautu me fere ke nyoma fambereli mais awye Ibrahima mafle aye duwa min ke tumana mina aye ademus adenchena amuso sen mamblani keneka awya ka duwa ufle amena don sise ni duwa ni namna na wala manama mna akodi tumana mina aye adenchena amuso sen mambla ako a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi dhar' ala ne yem muso ni ndembla ni fanfelala yoromi senetise kelay inda baytikal muharram ele ala Ta'ala yere kal yoroma so yorola ja Ibrahima nana muso na dembla yoromi ala le ni yoroko fo yede ja yorok ban santunte ala Ta'ala ko Ibrahima nana muso na dembla watimi ayne ala Ta'ala dali ko ala ne nana kana la sabatili ke muso ni ndena yorole lani yoromi senetise kelay balote duminite foite mais ala ikal yoroma yorobalete rabbana liyuqima as-sala faj'al
af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuquhum min athamarati la'allahum yashkurun. Ala mi dali dusukun ke kanu yoroye kanu fenye ni sola ala nyefe slamaw ma munu sonele ala taala ala o dusukun ye makka kanu ma o dusukun ye makka kanu ne muso ni den la ne me yoro minani bekene ni ka kuru doro ne be senete segala fosite ala mi dali yeni yoro ke yoroye ala yene bonson ke selilo lawye ala muso ni don kana nunu nyina seliko seli sabati o dusukuna nunu ye ke selila yere ude ala ye banfana ka adamadun dusukun ke o ben nata o ben nyabo ni so belebele fe mi makaye ala ye banfana ka garjigeli ke ni sona dungo bela yiride yula tumado mawbe sile ala taala ko malona ni ye maka mafle seneke jamana te fosite me ibrahima e duo min ke ni soyi ko dusukun ye nata ni sola dusukun ye nyabo ni sofe neni isona imaso foni kala salama koronye de neni ebe maka kadi ambeye kata anka dina lo sembelebele nani da famille hiji neni alna sorla ka foko neni yeshua kemele ke hiji la me madama ni bola maka watibe alobimna alkaba yere babala shwa kele ibe nata ala matali no yele sambe ibrahima ni ndo de ke ko dusukun nyabo maka fe dusukun yeni so kanu dusukun yena ni so la kadaka ne muso ni den sabati ni meni so kono ayeni ndo wuke ala taala fana yeni ndo belebele na amfawni ambaw awiye ibrahima denche ismaila na muso sen mama fle hajara ala taala zamzam jipoyi ka abdoma ma munu be bosso tawla olu fana ni juko tumbele yala komi antemena kisala nyami kuma rasul nyaboloma olu fana ya ye ka fo jibe ajara na denche ka fanfelala ika mauna nyaye a antetani fanfelala jibe yoron na de a hajara na denche ismaila be mau kumasela ka gbere dam na ninjila ja fendo le bato adamadu be nyabo fendo fe ka foko no ko valerité ni sola bara lete ni izine me somin kono fabriku ka chay e baye ka fo jamao be buriso ko parce que baba donc ka fo bara be donc jimini ala taala ya labona ka la zamzam die janinji sababula mau be na kanana ni sokono maka sokono jamaka ka succès ni maka ka sarabe na boyorom no do lete subhanallah amfawni ambaw mau kumasela kana ni min nana ko jido be anda jite bana ya ante yanke ansi yoroywa ika mau nanya e doni mau natala makako mau natala ni gisen mako fo jamana na kana na chaya ibrahima muso hajara ana denche ismaila tunte arabu yeda me anye alaw taala kam masaya mafle ma munu nana kana na siginoye ma munu nana kana fara o kan sigila olude tunye arabu ye awye ismaila kala arabu ye nyamima akela ka benninema o ko son wati dola ni aw ma fo nyoma ko lona ni kuma makaba ni mbale ideme soro lajne do ba fama ko lona ideme soro Côte d'Ivoire do ba fama ko lona i yarabe do ye Côte d'Ivoire bo disibisi ko nous sommes des vrais Ivoiriens ibe do ye Mali la ko non ko ni nute malien an fawni ambaw aw menani hakilinata chejugu bo an kuna wati mane ismaila abe fama ko arabu bemba mais ismaila kala arabu yele kabe muma ani arabu munu ye sigike on demenu be sur la France ce sont des français on demenu be sur la allemand c'est des allemands on demenu be sur la Espagne ce sont des espagnols on demenu be sur la Amérique sika fo itala afi demako américaine o kala bola fanyma on demenu be sur la Côte d'Ivoire au beye ivoirien sans distinction et sans exception et ça veut dire que mabo ala taala yikemi ça veut dire que mabo la et on demenu be sur la Guinée a beye Guinée ne ça veut dire que adama dembo ala taala ka danina mais ni adama de yere madina famu ebe an yere slamawle an munu ko amadjula Côte d'Ivoire racisme folo damna na mamunu lo le jula la kawi jula ole ka fo damna nyoma boyoro jan ne balma ne balma muso mamunu yere be konko ibe gagner ye Côte d'Ivoire ani bawlen te senyoma ibe gagner ye Côte d'Ivoire ani bawle maka sigike obeye makele ne ye obebe machekele kabini an wolola Côte d'Ivoire ma me longelensi ko ka dam na nowe fo ka ta do Ghana kuya me londo a ko nunu do ko nyoma ko donanu ne min bola nowe na ya yere soro Ghana do la fei ne min bola Ghana na ya yere soro jida la fa fe olu be jida mawle olu be makele
mais be awne ye anka jamanana ni do bola lajne ka do Côte d'Ivoire e aw ye gbanjulaw ya we lajne ka wi do ye bol lajne ka do Burkina e fana ye ni etenie do yere bon malla kana wal ali mali ni Guinée beta ni kele soro ni malien ya yere soro Guinée iba ba fa makono aw ye malien de ni Guinée fana ya yere soro malla aw ye Guinée ne non na be fi makie Guinée wala ma malien Ivoire o tetana ye mais abe fi mani slag maye abe fi mani racisme toni anka frontière ou mafle mais iteni kele ni kololo yorosi fo an munu ko konko islama ou islamaya te dadron pe de Côte d'Ivoire racisme folo damna na mamunu la an dulaw le ya damna sika ereta la e mautuma anno e ne ye koneye ne ye wataraye ne ye jabiye ne sigini me ne be macha sigini me jamana to kele na an be macha kele e be sin chodi kan ne faranka bu yere la parce que ke sigini me fam brefe an fawni an baw awiye Ismaila mafle racisme ni tena fo nyanima ele ko ki tali ka jamana e do bola e be baradenya la jamana berela ele de me soro la jamana olula olube kango kan nationalité di edema e rebe klaka fo je suis fier de dire que mon enfant il est français et pourtant quand tu étais chez toi l'autre tu traitais l'autre d'étranger et pourtant l'autre aussi il est né sur le même sol que toi nous ne adama denya wiye anka ka yoro munu korosi wallahi moi personnellement je déteste les racistes ne fana même ma munu déteste nganya ma la ni be o de racisme ma min koko olu parce que racisme te mabla bonda foila abe fisamatia le la na ikuna fisamatia ko fe mune bena na orgueil fana ko fe mune bena na awne kapsa awne nyonte kasoro imam sani mo foyi ala kera ko sallallahu alayhi wa sallama ka to hiji kene ka kan hiji folna ka hiji laba ko fimani bema beekele adama dem beekele ni ma fosi mam sani foyi ma min kadine ala taala ye ma min kapsa ala taala yoro ma min misla ala taala ni i américain wa i japonais wa i coréen wa i sud-africain wa ala makote ni shila ala ye ni kele de do renseignement la ala ko qur'an sen mamba kono inna ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu ah ok alhamdulillah je suis sénégalais c'est pas mauvais je suis gambien alhamdulillah je suis togolais je suis sud-africain ala ye ni kele do renseignement dona mais ni be ko fe ani adama do ne ye ambe ye kele jamana taka akoli yere la ota yera ka foko e de kafsa Allah taala yoro question kelembe est-ce que kiamalo neni ebe manyini nganga nationalité la est-ce que kiamalo neni ebe manyini nganga jamana la ala mako yere to ko sula donc Allah taala e ninkele te doron anye senyon dona a nimbola Togo kana alhamdulillah ni Togo laye a nimbola jamana donna kana ni ka senyon lona doron o ko so na me frontière la anka passeport ou belaje et tubabu bado e farafi me se kala nyaj mama tubabu ye mais tubabu ko kale makote gbolola le makote couleur la ni den soro la lu ka territoire ka dura me do lu dema o nyona le be dema ni idem fana me bo sebe me do lu dema o nyona le be de edema na be fo edema wati o lu dema ko Belgique e fana farafi ke abe fi fana dema ko Belgique dura kele ne bo bolo frontière la dura abe foni ne mako adama denya nunu ye adama denya don ko sebe ibe jamana ye ko racisme be jamana kono don kuna mais ma foi ite na ni racisme ni asiama na ni ya sege ka politique mafle politicien ne chama me na ni miria su nyona parce que bekenme ki ka place garder neni mamunu ye makele ilo nya folu hakilina tala masaya kan an ne bolo na bola an bolo atedi ma foi ma moi le comportement que je déteste que tous les comportements c'est un comportement raciste raison pour laquelle quand tu m'invites quand tu dis non, c'est pour nos villages là, moi je m'éloigne de là-bas. Parce que je vois que ce n'est pas islamique. À Anka village, il était. Moi, en Belgique, personne n'entendra que je réclame mon village. Ça ne fait même pas partie de mes choses. Ma priorité était, j'aime bien mon village. Mais je ne vais jamais prendre mes trucs du village. C'est l'islam qui est clair et net. Mon village, Dieu n'a pas besoin de ça. Ah, on y a un village, on y a un village, on y a un village, mbalma chay ka dunya la dia yere la yere maboni ko su nyona la yere di islama beta de inna islama de kama ni ala karatu ngo kabe to quraishi tabuluma si le prophète Mohammed se réclamait seulement qu'il est quraishi et vous pensez qu'on allait bénéficier de comment on appelle ça de cette miséricorde qui nous a donné qui est la lumière de l'islam
Mais le prophète, il a cassé cette barrière-là. Pour nous montrer que le prophète n'était pas raciste, parmi les Arabes, M. Loninko, il a choisi comme muezzin Bilal l'Africain. Il avait la peau noire. Bilal voulait c'est lui. Mais en cas de mesure, ne ye jane ye ni ne sala ne dencha jane le bena lanka misir la anteni propoko da plaça kaslama keni ala kara taket nyaay ni ala kara tu racisé sallallahu alaihi wasallam bilalu tunte ke seli wala arabu chema sika era tola mais ka yara ka foko dinani frontière tala dinani te bongono ko kira era saninko ni bongono ko le tume aliou le tume na kes lama unya fait parce que aliou ni ala kara kaso mais abubakar le nana slama représenté ala kara saninko donc en fawni ambaw ni kon mi ka slama yake ya ka ye racisme bu kuna do fana nyene ka fo ko racisme ni yere le ko fanga bodila ni ka village kadie ka village réunion aw ye taw ka village réunion ke aw damanu la bashito la mais aw ka village réunion aw be fe ko la do slama ya ko do la kamaw frustré ni te ko bentaide aw ye nunu dabla bara nyuma te bi bara nyuma te sini slamaya madi ama bi slamaya madi ama sini parce que ni bom nyoya le bena ni problème bay ni mata ke dana ni ka village ba attaquer dana ni ka village ba attaquer dana ni ka village ka misiri lete ni ka village ka misiri lete et jom eta sel jom ka village ka misiri la non anya donc ka foko nunu te bara bentawi Ismaïla Ibrahima denche arabutunte mais abna basigi min kala maka territoire ka ayra masorayo parce que asoronin kole afitin na matala kananaye mais Ibrahima denche Ismaïla sina ka ke arabu ye automatique muna parce que sigi fait ani arabu munu sigila l'enfant il parlait très bien l'arabe atume kam il faut de arabu kan Ismaïla ka arabu ya sika fo itala ira ya fosa ko istaaraba ale yere kala arabu yele parce que arabu qualité ça va de minu ye arabu yere minu yere kala arabu ye ani minu yere nana kana do ala donc nunu bela ka foni kaka arabu yala min ka Amérique dianne ye personnellement wallahi jamana mino aka bunda daele beye muna ni ebe se mina be etakike adoye ni ka ye bi fanga bola sikata la de parce que o ye dale la ka bela ka foni mais ni eye datu doron ko andamane mbal macha sube kuila mais Allah taala dalika hakilina ta nyumo di ambema Allah taala bolo ala mo kala Ibrahima ye duwo ke Allah taala ye Ibrahima ka duwo umna maka kala jamana ye jamana baye akala jamana sabatini ye mawni nyasi jamana ni ma kabe duwo selma min kala Ibrahima bolo amusona denka sabatili la maka jamana kononana Ibrahima tumetoka na boson amusona deuma Ibrahima telekele mason jobatoma maube feminu kanatiga ka ko ka joka Ibrahima telekele mason ama awiye Allah taala ka masaya mafle Ibrahima dondo allanin tola sunola ayaye aka sukola ko Allah taala ye anyamaria kwa ya denche kanatiga sambise gini ko denti bolo Allah taala kan nila sawa min dima mi denche koko o denche fana kanatiga Chidon ka suko kan be tuade Chidon ka suko kan ye sama kan ye kabo Allah taala yoro message do kabo Allah taala yoro awi haketo klebe do la doni Alhamdulillahi rabbil alamin Ibrahima suko min kala kaye ka fa be kanga adenche kanatige ayeni suko ke wati ja komi Allah taala ye asondena ay wati jam fana ka maden soro Allah taala ye Ibrahima hakilila jigi ay revu minke nunu be suko minu ke chidon ka suko be samakane ka bo Allah taala yoro komi Ibrahima suko la sa Ibrahima natoka na mumfo Ibrahima bena na kana kuma nyafo adenche Ismaïla ye Ismaïla neye ni shuko ke kaye ka fo mekan ki kanatige ni yenya maria kan ka bo Allah taala yoro anfawu ani ambaw amena na do alquran kono ka atta ayaka o fana kan ku sabe insha Allah alhamdulillahi rabbil alamin
wati mina Ibrahima ya denche Ismaila wule falamma balaga ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka ndenche nya yenka shukola ka ye ka fo mekan ki kanatige nshukola ka ye ka fo mekan ki ikanatige fanzur maza tara ndenche ne yenin finyene emiriya ye muye hakilnata juma milela ele kanime ka ko yedi qala Ismaila ko afa Ibrahima ya abati anefa if'al ma tu'mar baraka inyamar yala bara mine ka shukola Allah ta'ala bol ne diena ni shukola ka ye ka fo ka kan ne le kanatige ni Allah ta'ala ye o le fiye ka shukola baba no ko ni sona bara o yake mami ye wati janka ma den soro demi soro la bolo kada yi kosebe e ko ka klafana ka faran dew na ka dew kanatige ala kanime ka ka cidem belebele Ibrahima kaliman yamma fil subhanallah adenke Ismaila kwama kasoro Ismaila boyana doni ako baba ye minfo ne sona made inyamar yala bara mena yika nyamar ya barake satajiduni insha Allah min as-sabirin insha Allah ni Allah ta'ala sona ibena ni sabar law chema ntini sosola ni decision la nsona mfa kanatiga lima inyamar yala mina Allah ta'ala bolo shukula satajiduni iketon ne sorola insha Allah ni ala yara sona mina sabirina sabarla mawchama Allah ta'ala ko falamma aslama watallahu liljabin tumana mina ma fulani yere kolo ala ka decision koro Ibrahima sona ka aden kanatige dencha fana sona kanatige lima aslama ni fla yere ki yere kun kolo Allah ta'ala e nyamariya ni bonda kono ils sont prêts, ils vont exécuter maintenant. Ibrahim était d'accord, son fils Ismaël était d'accord. Allah yarako falamma aslama ma fulani somin kelani ala ka décision ma oyo ka décision ni fembe di watallahu liljabin subhanallah kaban fana ki nyashi ni bara kalima kaban fana koko bo bali ni bara kalima Ismaila ko nefa ni ne kanatigali bena balaya ima nyefe yefe ne siri inyala ki asabati tumado ikana ne mafla hina kana na laburika mfa yi jija fana kane siri ko nyumana ka double ko sebe tumado ni be mfa la wati mina nyera farikana na yere ukana ke sababu ye ki bali kana tigalima ne fa ni ne yere bana fagala ne be minni ni fe ye mbamso ma sabari ko ni Allah ta'ala ka diende ko ni Allah ta'ala ka kode Ibrahima na dencha Ismaila be tala wati mina kanatigali yoro shetana nana nunu masawra kelingini nambela Ismaila ele be se diena chodi ifa yeta katila sigi ki kanatige Ismaila ayeni chokoroba bonko ikana na nebla waswasu bla hakilila shetana sorla kana ayet naliko sababeke kabena Ibrahima dencha Ismaila farifaga aya fasoso akana dia afaita kata kanatige shetana bona ale kurla bon fene wati be ima ye nantala hijila beba bon parce que boni ni madame na anuma de Ismaila le ya bondamna bongo ne faye mi fon sonam fa ka décision ma metum fa ka décision ko Ismaila tourne me afako ana fa be kangata kanatigali yoro Ismaila faye Ismaila lasigi kabakla fana ka Ismaila sari Ismaila re ko baba atone erebe fani siri inyala ikana ne mafle hina kana na burika yi banka alaka nyamariya ke denka hina ko subhanallah den kolola afaye asona afaye adiena fa ka decision ma nunu yere fla bela ka foni kolola o fana nyinyasi abarama ka kla fana ka nya yere siri hina fana kana na labori Ibrahima dusukuna ka ibanka na tegelima anfaw ani ambaw nunu tolani sawrala Ibrahima perenime wati mina aye murumna bolo wati mi kabena na kana adenche kuntige ala ka kanatige ka boy Allah ta'ala nyamenina abekanga Ibrahima kalimanya laje abekanga Ibrahima dusugum mafle demi kada ye na ye wati ke ay wati janke sam bisegini ko ma den soro la bolo ka klafana ko kana den kanatige Allah ta'ala nyame Ibrahima la abekanga Ibrahima kalimanya mafle anye Allah ta'ala kama saya mafla kodi
وناديناه أن يا إبراهيم الله تعالى وللي كان لجي إبراهيم أياك تشيدن ولي جبريل نافو إبراهيم الله تعالى بكان كي ولي على كوكي لمنين كان يكما كان بلبل على كودي قد صدقت الرؤيا إبراهيم تيانا ي الله تعالى كا femire la ka shukola aye nyamaria min dimi ka shukola ki denche kanatike tuya na Ibrahima yi ka shukoka ya la sabati ya atuyantigiya imani sikamna iye ala taala le blako bela ka foniye dena la dianya e diana ki dena si kiba kanatike muru bibolo ye muru kanatike ne ala yere bado ni wati la ka fo ki katu denche le kanatike la ne ala sona nyi dusukun do mimi dusukun kono ye tuyantigiya li ke tuyana ika suko kana yene Allah Ta'ala kuma kan tunatigiya Allah Ta'ala ko inna kadhalika najzil muhsinina abeni chogole la ne Allah Ta'ala mesara ko nyuma di ma nyuma kelengele na bela ka fonima inna hadha ne Ibrahim bla bara minani nimbara la huwa al bala la jarabililo da al mubin la jarabili min fanga kabo la jarabili min bangeni me la jarabili min doninte Allah Ta'ala ko Ibrahima sonane ala ka nyamaria kanyi ne Allah Ta'ala bena lawasani ni sodia belebele do labori Ibrahima bolobe kanga jigi Jibril be kanga ni kuma kan foye Ibrahima bolobe kanga laji a bolobe nyini murube nyini ka setmana mina adencha Ismaila kana Allah Ta'ala yimunke wa fadainahu bi dhibhin azim ala ko Jibrila ni saga jigita jona arjina kono ni kana tigali fembelebele ta kana abla Ibrahima koro ka denke Ismaila boy Ibrahima nyasiri ni me amardon abekanga murula jigi ye Ismaila fale ni kana tigali fembelebele ye ni mufassirina chama yini kana tigali fembelebele ke saga jigi ye do yera koko kana tigali fembelele mais alhamdulillah jamabe min fo anfana mese tola koko inshallah fala haraja bashi tola Allah Ta'ala ye kuma fale ni ke Ismaila la ni muye ni saga jigi belebele ye min tala kabo arjina kono Ismaila bo min kelay Ibrahima ye murula jigi amiriya ba jigila ka fo ka denche do ayeni kanatige wati mina cho klala ka ye ka fo kanatige liko ka ye ka fo ko Allah Ta'ala yini foye ala yini herekaye ala ye adenche Ismaila ka kanatige li falemuna ayakeni kanatige li fembelebele amfawni ambo epreuve do akabele de epreuve mi ko la jarabili do fanga mado da muso ye wati janke e chaye wati janke sambise gini ko alama dendima ala sina ka denche min dima kuyo denche kelem na kata kanatige ha afoka di nenka meni neni eblala la jarabili bunda kono hey neni ebe anyere don Allah Ta'ala ka la jarabili fitini minu neni etese la koro kuma teni la jarabili belebele ma am fawni ambaw Allah Ta'ala yini kay rabbake Ibrahima ye Allah Ta'ala klala kodi wa tarakna alayhi fil akhirin ne ala yeni ko belebele min labori ni cho Ibrahima na denja Ismaila ka saga jigi belebele do ta kabla Ismaila nola ne yeni ke to masireye ni me to foli bonda kono ali lab mo labon ke to fola bi nani ekeni me ka kisa ko fo ala ya dabo ni ne kama dondo au ke to sila kan kisa la me au sini me au ka salona ni wati nyona la au tolo be na do ni kisa la ni kisa ke to fola au ye ni kuma be fofo kata du kolo meleke Allah Ta'ala ko konye ni ke hereye Ibrahima na adente Ismaila kabanka ni ke foli fenye dunya laba mawye o ye tasi ka don ka foko ne Allah Ta'ala Ibrahima bla la jarabili bonda min kono atola ni la jarabili kono asona ne Allah Ta'ala afana ne Allah Ta'ala ni hereka Allah Ta'ala ko salamun ala Ibrahima kisi ka di Jibrila na fo Ibrahima ko ne Allah Ta'ala ko kisi baye ne sonaye ne diyanama ne fana Allah Ta'ala ba Allah tanga ninga kisi belebele la kisi be Allah Ta'ala ka jonche belebele me Ibrahima Allah Ta'ala ko kadhalika najzil muhsinin abo chole la ne Allah Ta'ala be adama de nyuma usara am fawni ambaw Ismaila amakana tike ko abba adususmana do farala ba kalimanya kan do farala tuguni Ismaila kalimanya kan chama fana jidila Ibrahima kalimanya kan kada kalimanya e fenye al ni limanya bila 100% ala ka wati dan kapa ko dole bena na kana fara ikalimanya kan ki kalimanya to sabati no am fawni ambaw
Ninye Ismaïla ka côté ye. Amena bo Ismaïla ka côté la doni ni audiana. Ameta Ibrahima muso to kelen ka kisa la. Ko fait tout amena segi tuguni kana Ismaïla ka kisa ma muna parce que Ibrahima tume tani segi le ke muso flani nyonche ama fami mango navet na be muso do fe na bolo yoro abena kana muso do fe maka jamana kono na ye wati kay abe klaka boy kata muso to kelen fe ninye ambasarata e amena ko segi tuguni kana ambasarata ka kisa mani Allah Taala ka die amfawni ambaw Allah Taala ko وبشرناه بإسحاق نبيا ندندا مامي إسماعيل أمسو هاجر دي سرطة فنا شيكور بايلا على كوكومنا نهرق بركة إبراهيم كده من كان الله تعالى كلا يروكان شوانتيا أياك شوكو كان دافع ne ala bena here ka ye here min kabu katmeni beka Allah Taala ko baana fana ka Allah sawa dencha gberala abe fo mi mako Ishaqa o fana ne Allah Taala ye o fana ken nabi maye ko banka ka ke fana mina salihina ka ke nyumakela o chema am fawni ambaw Ismaila amena aleka kisa lajo komi dem flale tume Ishaqa amena anyira ye Ishaqa fana ka kisa la ni Allah Taala ka die a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين الله تعالى محمد يا لو اسك فولي كليوا إبراهيم لوا إبراهيم كبروا لوا إبراهيم مي ني الله تعالى دونم بلبلو ناسين أكاسو كنا هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين اسك إبراهيم كلونو ككيسا نني إبادوا الله بنا نفهم محمد يه نني إبتاي amena yere kisa fangbere le fete ha bunda flalo Ismaila na bamso hajara ka bunda anyo datu doni amena kana sarata le ka bunda daele meleka unana wati mina Ibrahima fe lona ya bunda kono ala be fe ko de ko fo anyi isdakhalu alayhi meleka dola Ibrahima ka faqalu meleka unamin kala unana adama de sawra le lade ambe yan tolo daele kan yoronin lame meleka bena folit manke ani sogoma wa good morning wa foli ki diebe kankando melekaw nato Ibrahima melekaw bena na foli manike itolomalo ala kosebede ka yerela ka fo ko foli mi me fola ni ebolo jani foli foite du kelen du kolo koka akafsani foli bela ka foni akafsani chinois ka foli akafsani japonais ka foli akafsani américain ka foli akafsani farafin be ka foli akafsani européen be ka foli melekaw na min kala adamaden sawra la donaya la lonam belebelo o do min kala Ibrahima ka sokono kodi faqalu salama kisibi subhanallah ja salamuni te mana foli ha est-ce qu'il faut le ko ini sogoma wa good morning bonjour lewa o ma foda meleka ko di salama kisibi afawni ambo nani ebe qur'an karane katasi aya kelingili na bema ala kam meleka senima minun nana olu nana ni folit manye ka Allah se Allah Taala ka chide madu ko ko kan Allah Taala dianema Ibrahima salama kisibi ala Ibrahima fana mena na nunu jabi abo jabi ni kanmai eresilawa no salamun qaumun munkarun a kisi lasigina awma maminu awna na dunanya la ne madrika aw yefolo a maminu ka koye ko kaba ko belebele nyama der ko yeso kono ya tumado osnya folo lete kana ne yerefe ya ninga lunan lado ninga lunan laji menunu ye lunan ye luna minuni lunan tawte kele Ibrahima fana ko di salama est-ce que Ibrahima tu es arabe lewa ante manini ngalike Ibrahim n'était pas arabe ah Imam Jani Ibrahim n'était pas arabe Ibrahim n'était pas du tout arabe subhanallah raison pour laquelle je viens de dire de suite là que son fils Ismaïl n'était pas arabe Ismaïl c'est arabisé à quel arabe yeli et si Ibrahim n'était pas arabe donc les anges, avec cette belle salutation-là, Ibrahim aussi a donné la réponse aussi, salam, à Allah, ça qu'on n'en parle plus. Ah, on était pressé.
n'aw me do Qur'ana kono waati be aw man ka daluya sabatinu tawde la subhanallah an fawni an baw Ibrahima yo lamna faraga ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin nilona nana Ibrahima mama ñiningali ke aw bola jamana juma aw bola sojuma aw ye masu juma ye a girina ka do a muso kan sarata luna brana de luna baw brana de ante fendo mafilani min fagali ka kan ka do ma luna ka kan ka fanda ni dumini mi subhanallah Ibrahima nana teriya boloma ana muso ye ñoye ani mun keli ka kan luna nunu ye subhanallah ja luna lado o ye limaniya sharatu belebele do kera ko hadisa sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfah koni ma min liman yala alaw ta'ala ma kaliman ya sayama ani kununi saya ko kaliman ya kiyama loma ko ya kalona bunya jalona bunya ye liman ya belebele doyi Ibrahima ma ko foike anana kana sa ka sumo ma anana kana sa musoma ani mun kali kaka muso le be bagaw e kanga mun tobi kabla lona wi e an kanga fanda juma labe subhanallah une concertation nin baba yara ka foko chani muso ka kan barule ka akilna tawdi nyoma Ibrahima naka nabi maya anana kana madam nyininga madam ita mafle luna baw nana de nunu ni mun domini kaka an kanga mun kan nunu ye hakili bena mumma Ibrahima ka bigando tuma ka sokono Ibrahima sina doron ka bigam na bigami kloni me o sina doron ka bigam na ko kanatike subhanallah o kanatike la mishi turale wa mishi belebele le wa alhamdulillah bigam belebele o kanatike la an fawni an baw yalaw est-ce que ni neni e fana ka kan ka an ka lonaw laben ni la wa wati mina Ibrahima ana muso oye mishi min tumo ka sokono mishi min kloni meni mishi beye oye mishi o leta ka mishi o deni kosebe ka asubo yilan kosebe ko ke lona fandaye ko ke ka lona bismillah faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun domini sigila tabalika Ibrahima yere ya bolo ke ka domini nyoni ka domini pousser ka bere aka donona ni be lona boyane ka wuli ki ka lona servi o koro yedi e ka lona ayere kana bolo do sumana sa e yere ye wuli ka pletita ka shetita ka domini kala ka banka domini bere koro ya fa ko bismillah Ibrahima ni bara nyona ke asina ka domini bere aka lona una ayere bana kodi ala ta'kulun aya blaminke aya ye ka fo nunu mo bolo foni ngana dominiko domini me o magiri dominiko ala era ko masa ko kawte dominike ni dominik bere aw goro subhanallah an fawni ambaw aw ye ala taala kam masaya mafle kaba ko belebele do benna ken yoronna fa aw jasa minhum khifa Ibrahima akuma sela abeslanya santila kononana slanya nadam na Ibrahima ma domini tobila kanya subu nyana maun dilani me kanya ka bla luna nkoro nyera fana domini baro lo te kanga domini ke Ibrahima slandam na yera kono nana subhanallah fa awjasa minhum ayel la maralike ayere kono ka bonu nuka konya la khifa slanya la akaslandam na qalu malakaw yayi Ibrahima slam radam na Ibrahima la ala kan nabi male an kana bla slanya bunda kono qalu malakaw ko la takhaf Ibrahima kana sla an ye kidenye kabo Allah taala yoro an ta adama denye tumado ibe an yela adama denye sawra de la me an te adama denye an ye meleka de kabo Allah taala yoro kana ibya amana ikaso kono yande an yere be teme bolole ma me Ibrahima ikalona bonya koso ye an labeni minye Ibrahima an te se temena nya sima lona la bato jana faka bode lona bonya sekere do bala hamina ko gbere yala nyanya ni lona nyuma temeni ka sokono yi ka lona lado lona ndo ukiye sikata la ni ndo be jabini Allah taala ka dien Ibrahima ka lona boya no fe aw ye lona o mafle lona o bena la sawali min fo Ibrahima wa basharuhu bi ghulamin alim nonu ye Ibrahima la sawa ni dencha ye
dencha mi Allahu Ta'ala bena hakili nyuma dama ka ke dencha nyuma bay dencha mino Allahu Ta'ala bena loni nyuma dama ala bena loni karfala Allahu Ta'ala bena hakili dia dama Ibrahima nouvelle mafle nouvelle ni namena dima o koson jana nye 19h52 ni wati nyona la mashama mesuna ok amena nin kisa ta nan klala amena mafle na mese do farala kan wala ma amena kisa to kel wati na tawla lonan la don na fa belebele do mafle anya ni la me kusere asabati la fil athar Musa ka wati la muso do nana kana Musa soro ana che ka kuma fukofe akoko alala Musa nani che wati kante kanga den soro anye wati ke ka wati ke ka wati ke ante kanga den soro ite Allahu Ta'ala dali anye ni ala ye neni muso ka den soro la uchema Musa ye adama den kuma adama den to ani Allahu Ta'ala ka nyonye la Musa yere hakili bola mawye chidmi ndo ada ko ka ala manyininga Allahu Ta'ala Musa hakili la di ko Musa ma do tuma chila la sima wa kiya fonewa Musa koko ala ko hakili le bola ko muso yi manyininga lewa ko na be den soro wala ma te den soro ala ko Musa afoye ko te na den soro la Musa ya foye oni Musa ka nyonye ko fe ka te na den soro la ko ala yere le yin ko fo am fawni ambaw muso ni na che o jigimati muso ni na che o ma décourager lona bado le dola nunu ka sokono ni muso ni na che lona ni lado liko mana lona che aye ka fo bumbelebele ni dente lona che ka ba ko yala e dente aw bolo ko dente aw bolo kama den soro kwa yere tena den soro la e lona che ko muna e ko ala lere ko an tena den soro la lona che ko kale be na duwo ke aw ye ka be den soro subhanallah aw ye ne lado chogomi aw ye ne la dia chogomi awi mako donela de lona chaka duo ke nunu ye ayi konona la dia duo wula muso fana ma sege muso fana me Allahu Ta'ala welela ala duguren to la doro ya rahman hina masa an fawni amba wati janko fe muso ni gardiela muso ni konota Musa ko muso mi makate na den sorola muso ye konota ano manyiningali kala Musa ye ala manyininga ya Allah itun ko muso min tena na konota ana chetena den sorola ala muso ni ka konota de ne era kabana bana Allahu Ta'ala ko Musa ye koni muso ama jigilati ni Allahu Ta'ala ka nemala muso ni ne ala wole ninka duguren to mi ya Ar-Rahman hina masa ama karmo bere segere ama jotigi segere ama muri segere musoni kan ne wole to mina ma shite to ni to kan ne ala wole ala ya Rahman ya Rahman ya Rahman emma sami me hina ke kafiri du kolo ko kan emma sami me bela wasay kan ne mala ya Rahman hina masaba ani lonan chamin temena sokono lonan chani fana ne Allahu Ta'ala wole nunu ye lonan lado ne Allahu Ta'ala tinte se bananya sima kasoro musoni era tinte den soro muso chema mais ne Allahu Ta'ala lebe koke ko min kan dia ndiya na ngoni muso e den soro Allahu Ta'ala ka dendi ni muso ma an fawni ambaw ne ni ebese anji latigela nya mama musoni ala e dendi ama kasoratum vola katina den soro ala yaro ko qur'ana sen mamba kono ko ala ka segoni da kullu yawmin huwa fi sha'an ala bi kudule makake tuma don nutu ye jonkuna mboye ikadwa ikayere la sigi yere di Allahu Ta'ala ma Allahu Ta'ala be sindoron kani malari yere makake bulu kayre ama Allahu Ta'ala dali ka famiyal ko madi ambela ka fon ma ala mo kala am fawu ani ambaw fitiri to manja me ametana e doni ambala kaw am famu nu be suna yo ka suntigo labenka o makono de do kata fala mama ante sungolo ame sungolo makono ni la ma chama me suna ni wati la o yere te nyingali ni wati nyona la sungolo makono slama chama me suna beye sundo isoko damayira la ala karatu me sun chama le do ni kalula o ko son ame kanga apuma fo insha Allah alhamdulillah ni nouvelle fois min kala meleka o bolo Ibrahima ye ko ala bena dendi ma demi e denche demi ne ala bena loni nyuma dama bena kel loni kala nyuma baye muso Ibrahima muso Sarata ale tolo do la nouvelle nina
subhanallah fa aqbalat imra'atuhu fi sarra sarata tun bɛ bon fan dɔ fɛ ale tolaw le la a ye nin mɛn ale y'a kunbɛn ni mun ye kulekan fa sakkat wajaha an ba sarata si kɔrɔbayala an ba sarata ka a ɲɛda gosi daminɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah ala ni ko warala adamaden ma bɛɛ bɛ musow dɔn musow bɛ commencer ka o bolow kɛ ko ɲɛdaw gosi sawa tɔgɔmasere don hali ni dusukasi fana bɛ maa kan waati dɔ la i b'a ye maa bɛ sin k'a kun na ni ko gɛlɛyala ma sawa fana na i b'a ye maaw b'a kɛ an ba sarata tolo dɔ la nin na k'a fɔ k'ale kɛtɔ den sɔrɔla si kɔrɔbayala ale yɛrɛ tun tɛ den sɔrɔ musow cɛma an ba sarata dɔ la bon fan dɔ la ni kulekan dɔ ye a kumasela a kɛni bɛ k'a bolo kɛ k'a ɲɛda gosi a kɛni bɛ k'a bolo kɛ k'a ɲɛda gosi a sawala a yɛrɛ ko di wa qalat an ba sarata ko sawa kɔfɛ ajuzun aqim ni musokɔrɔba den sɔrɔbali ni kona muso min tɛ den sɔrɔ la subhanallah ajuzun a ko a yɛrɛ ma ko ne musokɔrɔba tɔ aqim ne muso min tɛ den sɔrɔ la moi je suis une vieille femme et en plus aussi stérile mɛlɛkaw ko ne kɛtɔ den sɔrɔ la subhanallah wa qalat an ba asarata ko a yɛrɛ ma ajuzun aqim ni musokɔrɔba sugu dɔnnikɛlaw y'a yira an na ko a si tun bɛ san 99 de la don 99 sana ko a waati kɛla ka Ibrahima si to san 120 subhanallah sarata tun bɛ san 99 la Ibrahima tun sela san 120 mais monsieur Diané un homme 120 ans une femme qui a 99 ans peut encore enfanter et la femme même muso yɛrɛ le ko a yɛrɛ ma ko ajuzun aqim ne m'a fɔ dɛ kuranna kumakan ne an ba sarata yɛrɛ le y'a ka kɔrɔya yɛrɛ confirmer ajuzun aqim ni musokɔrɔba min tɛ se den sɔrɔ la musokɔrɔba min ni den sɔrɔ tɛmɛn'a kan o musokɔrɔba bɛ se den sɔrɔ la an faw ni an baw san 120 Ibrahima b'o la o waati Ismaila sɔrɔla bi m'o kɛ an bɛ sarata ka bonda le la ni qalu kadhalika qala rabbuk malakaw kumakan ne tɛ dɛ ni ne ye yamariya ye ka bɔ Alahu Taala yɔrɔ ni ne ye décision ye ka bɔ Alahu Taala yɔrɔ nin décision ma bɔ anw yɔrɔ tuma dɔ anw yɛrɛ ye Alahu Taala de dali e ye Ala ye nin hɛrɛ kɛ i ni muso ye an faw ni an baw an bɛna bi ta la jɔ yan ni Alahu Taala sɔnna Ibrahima ka kisa ka jan kosɛbɛ an b'a ɲini an baw fɛ aw ye don ba la ka d'a kan ko suntigɛ ka kan ka lakariya le an ye ton suntigɛ kan an ye teriya ka suntigɛ la teriya o de ka ɲi donc an baw ni an faw nin tun ye Ibrahima ni Ismaila ka kisa ye an bɔr'o la an nana an yɛrɛ sɔrɔ Sarata n'a a cɛ Ibrahima surtout Isaka ma sɔrɔ fɔlɔ ni Alahu Taala sɔnna ni Ala ye waati dɔ di an ma an bɛna an ka kisa continuer an bɛ Alahu Taala dali ka ni waati min ni an bɛɛ sabatini min an ka so kɔnɔ ka waati kɛ k'an ka limaniyaw jidi ka dɔ fara an ka Ala ɲɛsiranya kan ka an gbɛrɛ Alahu Taala la nin waati ɲɔgɔnna la ni an ka kɛwale ɲumanw ye Ala m'o kɛ la ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته